Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ kdrêč 12 êlan 1 truh kơ êlan 8. Hlăk anăn, hlăm hruê Sabat, Yêsu găn ti hma mdiê. Phung ƀĭng kna êpa leh anăn diñu rač ƀơ̆ng mdiê. Phung Pharisi ƀuh snăn, diñu lač kơ Yêsu: Dlăng bĕ, phung ƀĭng kna ih ngă klei amâo bhiăn ngă hlăm hruê Sabat. Yêsu wĭt lač: Diih amâo tuôm dlăng hĕ hlăm hdruôm hră klei yăl dliê kơ mtao Đawit ngă, tơdah ñu leh anăn phung dĭng ktang nao mbĭt hŏng ñu êpa? Mtao mŭt hlăm sang Aê Diê, leh anăn mbĭt hŏng phung dĭng ktang ƀơ̆ng kpŭng ngă yang. Kpŭng anăn diñu amâo bhiăn ƀơ̆ng ôh, knŏng phung khua ngă yang dưi ƀơ̆ng. Amâodah diih amâo tuôm dlăng hĕ hlăm hdruôm hră klei bhiăn yăl dliê kơ phung khua ngă yang hlăm sang Aê Diê, diñu êgao klei bhiăn Sabat, ƀiădah amâo mâo klei soh ôh? Kâo lač kơ diih thâo, tinei mâo sa čô prŏng hĭn kơ sang Aê Diê. Tơdah diih thâo săng si jing klei blŭ anei: Kâo čiăng klei pap, amâo djŏ mnơ̆ng ngă yang ôh, diih amâo mplĕ kđi ôh kơ phung amâo mâo klei soh. Djŏ sĭt, Anak Mnuih jing khua kơ hruê Sabat.